Ulama-ulama dulu Masya Allah tabarakallah menjaga pandangan. Syakautu ila waqi'in su'a hifzi, kata Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i meninggal 204. Aku melapor kepada guruku Imam Waqi', su'a hifzi, hafazan aku rosak. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Kata Imam Waqi', jangan kau buat maksiat. Li'annal ilma nurun, kerana ilmu itu cahaya. Wa nurullah la yuhda lil 'asi. Cahaya itu tiada diberikan kepada orang yang asi, kepada orang yang maksiat. Suatu ketika Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah meninggal tahun 150. Imam Syafi'i lahir 150. Imam Hanafi meninggal 150. Seakan-akan Imam Hanafi wafat diteruskan oleh Imam Syafi'i. Manakala Imam Hanafi tegak di bawah pokok kayu. Ada pokok kayu, dia tegak. Tapi tidak tegak di bawah pokok kayu itu. Ini pokok kayu, dia tegak, panas. Datanglah orang bertanya, Imam Hanafi, iya, kenapa engkau tidak tegak di bawah pokok kayu supaya tak kena panas matahari? Kenapa tegak di bawah cahaya matahari? Kata Imam Hanafi, orang yang punya pokok kayu ni meminjam duit ke saya. Kalau saya tegak di bawah pokok kayu dia, berarti saya mengambil manfaat. Kalau mengambil manfaat berarti riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Mengambil manfaat dari pinjaman maka riba. Saya lama membaca itu. Ya Allah, berapa banyak kita dah ambil manfaat dari orang yang meminjam duit. Patutlah Imam Hanafi dijaga Allah, sebab menjaga diri dari segala, bukan yang haram, segala yang syubhat, yang samar-samar. Innal halala bayyinun, yang halal jelas. Wa innal harama bayyinun, yang haram pun jelas. Halal putih, haram hitam. Wa bainahuma umurun mutasyabihat, samar-samar. Famanittaqa syubhat, sesiapa yang menjaga dirinya dari yang samar-samar ini, faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi, dia sudah menjaga agamanya, menjaga harga dirinya. Ada seorang perempuan datang menjumpai Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali. Assalamualaikum Imam Ahmad. Waalaikumsalam. Saya menenun kain, tapi saya tak ada lampu di rumah. Bila kamu menenun kain, bila tentera lalu membawa lampu, tentera bila malam lalu dia bawa lampu, waktu terang tu saya menenun. Saya tenun. Selepas gelap saya berhenti. Nanti tentera lalu lagi saya pun menenun. Selepas tu saya berhenti. Nanti tentera lalu lagi saya menenun, berhenti. Apa soalannya? Halalkah kain tenun ini saya jual, duitnya saya makan? Kata Imam Ahmad bin Hanbal, kamu ni siapa? Saya adik dari Imam Bishri Al-Hafi. Menangis Imam Ahmad bin Hanbal. Rupanya dari rumah orang yang soleh masih ada keluarga dia yang warang, yang menjaga diri, bukan dari yang haram, tapi dari yang syubhat, sebab dia khawatir termakan. Dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah ada seorang sembayangnya banyak, puasa sunatnya banyak, khatam Qurannya banyak, sedekahnya banyak, hajinya banyak, zikirnya banyak. Manakala dia akan masuk ke dalam surga, dihisab Allah Subhanahu wa taala, lama hisabnya, sebab dia pulang kenduri, tersangkut daging di gigi dia. Lepas itu nak sampai ke rumah rasa tak tahan, dia ambillah ranting kayu yang tumbuh di depan rumah jiran. Selepas itu dia ambil, dia cucuk lagi, barulah lepas. Alhamdulillah. Itulah yang membuat dia hisab lama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Telinga, tapi jangan gara-gara sebab ini kita balik ketakutan semua. Kita hanya ingin membanding-bandingkan diri kita. Sebenarnya amal kita ni belum pula sebanyak mereka, dan beraninya kita menggunakan apa yang ada pada diri kita ini semua. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, mulut kami kunci. Wa tukallimuna aydihim, tangan akan berbicara. Wa tashhadu arjuluhum, kaki akan bersaksi. Bima kanu yaksibun, semua akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia amanah badan. Sebab badan inilah yang diberikan Allah sebagai sarang daripada roh. Ada zahir, ada batin.
Yang zahir badan, yang batin roh. Dia kadang disebut dengan roh. Kenapa disebut roh? Sebab dia berhembus. Dia disebut dengan nafs. Waktu roh masuk ke dalam badan, namanya berubah menjadi nafs. Maka Allah tidak panggil roh, ya ayyuhar roh. Nah, tapi yang dipanggil Allah nafs. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Benda dia sama, kata Imam Al-Ghazali. Dia roh, tapi kalau masuk ke dalam badan, dia berubah menjadi nafs. Dia juga disebut dengan akal. Dia akal, sebab dia berfikir. Ini pemberian Allah yang mesti kita jaga. Dua-duanya dijaga. Roh yang batin dijaga, dan yang zahir ini juga dijaga. Sebab dia adalah amanah. Maka banyak orang yang berkhianat. Dari ujung rambut sampai ke ujung kaki. Mata, telinga, tangan, kaki. Dibasuh subuh, dibasuh zuhur, dibasuh asar, dibasuh maghrib, dibasuh isya. Dalam Sunan Ibni Majah, manakala air membasuh muka, lepaslah dosa-dosa biji mata. Manakala air masuk ke mulut, lepaslah dosa-dosa hidung mulut. Manakala membasuh tangan, keluarlah dosa-dosa jari jemari tangan. Manakala air menyapu kepala telinga, keluarlah dosa isi kepala sampai ke lubang telinga. Manakala menyiram kaki, keluarlah dosa dari celah-celah kuku kaki. Selepas itu angkat tangan, asyhadu an la ilaha illallah syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Kenapa minta jadi orang soleh lepas baca doa wudu? Sebab hanya orang soleh saja yang didoakan dalam sembahyang. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Walaupun tuan-puan tak sebut nama Abdul Somad, tapi saya dapat doa dari orang Tanjung Jambu, Brunei Darussalam. Dapat dari mana? Dapat dari mana doa itu? Tapi tak ada kami sebut nama Ustaz Abdul Somad. Kalau soleh, wassalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Itulah mengapa ingin punya anak, Rabbi habli minas salihin. Itulah mengapa minta istri, zaujatan salihatan tu'inu ala imanihi. Sebab hanya salehlah yang dapat menolong di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Solehkan mata, solehkan telinga, solehkan semuanya. Tapi saya taklah mendakwa diri saya soleh. Saya berusaha untuk solehkan mata, telinga, tangan dan kaki. Ini amanah yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lepas itu amanah yang ketiga adalah amanah tauhid, ruh bersaksi kepada Allah. Amanah jasad, sarang daripada ruh. Selepas itu kita pun dibagi amanah. Man tazawwaja, siapa yang menikah, faqad istakmala nisfal iman. Dalam Al-Mu'jam Al-Kabir Imam At-Tabrani, siapa yang menikah, imannya jadi sempurna. Setakwa-takwanya lelaki, iman dia setengah, 50%. Tapi bila dia menikah, maka komplitlah iman dia. Falyattaqillaha fin nisfil baqi. Jadi kalau ada lelaki ingin meminang perempuan, dia ingin pakai bahasa sindiran yang halus, dia akan berkata, sudikah engkau menyempurnakan iman aku yang baru 50% ini? Boleh untuk update status siang nanti. Aku ingin menyempurnakan imanku yang baru 50%. Apa maknanya? Perempuan itu penyempurna iman lelaki. Lelaki menyempurnakan iman perempuan. Maka dikatakan khuliqatil mar'atu min dhila. Perempuan diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. A'wajuha a'laha. Yang paling bengkok di antara tulang rusuk ini yang paling atas. Itulah asal muasal dia. In akhadta aqamtaha kasartaha. Kalau tulang rusuk yang bengkok ini engkau paksa lurus, dia patah. Tapi kalau kau biarkan, engkau ikut bengkok. Berapa banyak lelaki bengkok. Ustadz kalau terlampau ikut istri, namanya ustadz bengkok.
Tapi kalau diluruskan, dia patah. Kalau diikut, dia bengkok. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala memang menciptakan makhluk ini untuk menjaga. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mereka menjadi pakaian menutup aib cacat kamu, kamu pun menjadi pakaian menutup segala kekurangan mereka. Dua makhluk yang berbeza, beza bentuk, beza rupa, beza semuanya diikat Allah dengan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Bila kita tengok Quran, terjemahnya mawaddah cinta, rahmah kasih sayang. Apa beza mawaddah dengan rahmah? Mawaddah cinta, rahmah kasih sayang. Apa beza rahmah dengan kasih sayang? Kalau kasih itu kasih, kalau sayang itu sayang. Mawaddah physically, rahmah sesuatu yang batin. Jadi bila kita nampak ada orang-orang tua kita yang mampu berjalan bersama, sesungguhnya mereka tidak lagi memandang mawaddah. Yang mereka tengok itu adalah rahmah. Mawaddah menengok kelebihan, lebih putih, lebih tinggi, lebih cantik. Rahmah menutupi segala kekurangan. Apa kata pepatah? Hijau rumput di rumah lebih hijau rumput tetangga. Tapi bila orang sudah menikah, maka dia menutupi segala kekurangan-kekurangan.